Bueno, mi gente, la aventura es épica de hoy. Andamos atrás de los pescados porque huevos no vamos a comer. Vamos a un joseo feo. Estamos aquí en la playa del Soco. Andamos con un equipo psicópata. Miren para ahí, la zona. Yo que necesito harina de empañete, mira aquí. Buena esa, ¿eh? Es buena, dije. De la mejor. Ahí nos vamos a dar varilla hoy. Hoy le vamos a dar así. Feo, ¿y usted cómo? Compa, vamos a darle con todo hoy. Como anoche. ¿Y Timochenko qué va a hacer? Hoy le vamos a dar con yuca hoy. ¿Usted vio cómo fue eso, compa, ayer? Ya tú sabes, Era de que chuchu. dando varilla. Si Manuel ha ido más, yo la cogió parche. Sí. Dale para acá, Medina, para acá. Sí, los suscriptores, ¿verdad? Bueno, me di unos cuantos. Lo que por ayer nosotros salimos a las 10 de la noche, loco, de una vez. Salimos temprano, sí. Por eso podemos llegar temprano, loco, ¿oíste? Claro. Pero, ¿y le dejan algo con toda esa gente? No, nosotros cogimos, loco. Yo me llevé como 10 libras de loco. Era en todos lados que yo estaba. Ya había gente. Oye, yo vi una hierbita, mi hermano, pegada de la piedra. Esa luz no se ve. Digo yo, bueno, Manuel parece que no pasó por aquí. Déjame yo desviarme por aquí. Porque tú sabes que no está la hierbita pegada a la piedra. Ya, Medina, el agua está buena aquí, loco. ¿Se puede tirar? ¿No podemos tirar? Para que lo sepa que sí. Para que lo sepa que sí. Está cristalina. Medina, está nítida, loco. Está de paquete. ¿Y cómo se puso así? Oye, la vaina está heavy. ¿Qué es todo eso que se ve allá? Compa, apostamos a mí que tú dejaste perder el sacapulpo tuyo. Eso por donde pasamos, ¿no? Nosotros no pasamos por ahí, ¿no? Manuel, ¿qué fue? ¿Cerraron allí fue? No, Medina, eso está en la orilla ahí. ¿Y nosotros pasamos por ahí siempre? Siempre, sí. No, está que desde aquí se ve más. Lo que pasa es que no se ve. Ustedes van a ver ahorita. Mira, se le ve, tú ves esa cosa como marrón que está por ahí. Bueno, mi gente, vamos a dar varilla feo. Suscríbanse al canal. Vamos a esto. Suscríbanse y activen la campanita. Bueno, mi gente, llegó el momento más esperado. Vamos para dentro del agua a josear los peces, a josear la langota. Por aquí está el compa con su traje alta gama. Compa, ya estamos activos, compa. Compa, mándenle un saludito a una de su gente ahí. Vamos a hacerlo en el próximo video. ¿En el próximo? Vamos para adelante, compa. Está bien, Jordan. ¿Y tú? No, ¿Qué es lo que? lo que se mueva. ¿No le va a mandar un saludito al papá de la pesca? Sí, muchos saludos al papá de las pescas. De lo tuyo personal, ¿no es? Sí, es de lo mío. Entonces, ¿por qué tú estás como asustado? Ahí viene el maestro, el patrón. Ready. Vamos a esto. Ready de todo. Con los equipos alta gamas. ¿Cerraste bien, me dijo? Sí. Vamos allá. Pero lo tiene armado hoy. No, él no eres tú, ¿no? Acuérdate que eres tú que sufre de tenerlo al poner al mago.
Nítido.
Bueno, mi gente, miren ahí la captura que hemos hecho. Esa fue la captura mía. Miren ahí. Varias cojinúas. Aquí está la mojarra, los palgos, 2 candiles y 2 ejecutivos pulpos. Esa fue la captura que hicimos, así que suscríbanse. Ya ustedes dieron la captura del compa, que cogió una langota buena. Miren ahí cómo se ve esa cojinúa. Pendiente de nuestro contenido.